қандай тіл бітіп, шеріңді тарқат. Сырлы сазыңмен халқыңа мейірім шапағат түгіп, қара түнді жарық қыл, шөл даланы көлдендір, шерей қызсе. Қобызымды қолға алып, өткен мен бүгіннің арасын жалдайтын шер дүниеге ескілер тарататын жүйті артықшы. Қылсын күшімен ажалды бөген, мәңгілік өмірге жол ашатын құдіретті күйді. Өзің сүрген өмірді айт, қорқыт. Салқа далада көшіп қонған келінің тарихын айт. Мәңгілік өмірді арман қиял, аңсарының жалғасы көне күндердің көркем сүреті. Қобыз сарынынан тапқаныңды айт.
Thank you.
Нағыз қазақтың бірі. Үлкен рахмет. Негізі. Мына біздің халқымыздың әдебиетін ұлықтайтын туындыларды шетелде ойнаған сайын дербезем қозып жүрегімді шөлдеп сондай күй кешем. Осынау күйді өзінің досым, ол негізі білмейді қазірше, кеше айтқан болатын, дайындар жасап жатқан кезде керек емес, керек емес, сен әзірге отырсың деп қоя қойған болатын, бірақ ол әзір емес. Бүгін қазір дайындықсыз, жалпы дайындық болды, бір ғана дайындық. Мені дайындық сізді айтуға болады негізі. Сіздердің қошеметтеріңізбен біздің қазекеміз, жалпы қазақтар өте басқа ұлттарға құшақ жайып тұратын сондай керемет кенжікті халықпыз. Және де менің досымның ұлты дәл біз секілді кең жүректі керемет халық. Иә? Сол ұлттың өкілі, менің керемет досым, талантты біздің өзіміздің ағайынымыз, ұйғыр халқының бір тамаша, өзім сүйіп тыңдайтын бір халық әні бар. Соны орындау керексің, Расул. Расул. Brother, you must need to do it. Please welcome Расул Усманов. Assalamu alaikum for everyone. Thank you so much. Special for you. Thank you. Hey Mecnun Tal, Mecnun Tal, Mecnun Tal. Sözlerimge kulak sal, kulak sal. Ey Mecnun Tal, Mecnun Tal, Mecnun Tal. Sözlerimge kulak sal. Hey, Mecnun Tal, Mecnun Tal.
기름에 기름을 더 쓰는데 뭐 무슨 아가인 어떤가스 김주백대 기름에 기름에 하던 기름에 하다가 이제 뭐다 말하자면 탈대 받아왔던 오세한들 말고야 민나라 소가 이게 무슨 보스턴에서 이제 드라스 주다 이거 주다 뭐가 한참 주다 그래야 어디를 그려야 되지? 내려가서 아이트 주었으나 하도 있어 그래 기름에 대한데 뭐 저기 누구 때 하나 봐요 이제 하도 있어 이게 뭐야? 마감되겠습니다. 세계를 믿고 합시다. 세계를 믿고 합시다.